everyone, I'm Elly. 皆さんこんにちは、エリです。I will make airplane today. 今日は飛行機を作っていこうと思います。それでは早速 Let's start! First, make a crease. まず最初に折り筋を作っていきます。Next, hold in both left side corners to meet the crease. 左側の角を折り筋に合わせていきます。Next, hold the left corner outward at this line. 向こう側に折っていきます。Next, hold in the left corner to meet at the center. 折り筋に合わせてそれぞれ折っていきます。反対側も一緒に。Next, hold in the half outward. 向こう側へ全体を半分に折ります。Hold in this line and repeat on the other side. このラインに沿って折ります。同じように折ります。I made it! Airplane! ジェット機の完成です。いきますよ。飛ぶのか。いきます。Please subscribe to my channel and if you like it, please thumbs up. このチャンネルが良かったと思った方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。